Acha, ang tini tei kuno ni twi video swnamya, cherairokni life secure ni twi video swnamnai, investment scheme ni twi, bahai khe borok olo torwi kaijakna jaga phano o rang thepai man, tei business khaina jaga phano o rang thepai manani bagwi. Norok nai tongdi kaham khe paithak jotoi video. Ek number hwnkhe National Savings Certificate hin tongo, abo government scheme no norok o jaga 500, 1000, 2000 norokni moti khe o jaga rang tisai mano. Abo interest rate rio 7.7% khe norok o jaga norokni cherai cherai phuru no hoite khai tlang kha hinkhe o jaga lakh lakh rang norok o jaga manwi mano, norok cherai rok, norokni cherai rok tor kha hinkhe olo rang uthok khe o jaga lakh lakh jora twi rang nahar mano. Abo norok bo jaga thang khaina hinkhe norok post office o thangwi swngwi di. Second number hinkhe mutual fund, norok nearest SBI bank o thangdi, norok o jaga thangwi children benefit hinwi scheme tongo, o scheme khulok di. O jaga khulok kha hinkhe norokni cherai 20 bosorni pore norok o rang uthok kha hinkhe norok je rang tisamani ono cherai o jaga lakh ya, o jaga 1 crore porjonto norok rang manwi mano. Aboni norokno sao, norok bagwi life secure khaina hinkhe norok khwnano thangdi, khwnano thangwi norok malai di. Chini jora hinkhe chwng saimaya, chini ma baba bo saimaya, aboni bagwi khaimaya. Tin number hinkhe norok mohai video tem naina hinkhe ano follow khai rwdi. Hambai jotono.